Pien wun pol kare ticwu me miyo ngom wa gang ca ma en tye iye-ni wun wumiyo oko amiya. Kam en wun wumiyo oko. Angeyo ni pa Oryem Okello-ni bene kono wun wumiyo kono jolo mo mumiyo pe angeyo. Ci onongo dong yam oketo ngec i wiya ni kit ma giwacci lugwar ka guyeng giwango dero-ni, en aye wun wutye ka wango dero dong i kit manyen. Lutuwa, an tin atye i Ilamwo man i Palabek, kabedo ma kilwongo ni Ogili. Ci ka kobedi gin macalo gin lutino ma paco, gin aye dok gimito gilok dano, gicat dano oko, ni eni nongo berre tye ka kwene? Ma man guwaco ma ka giwango apupur, gin gicwalo mere dyangi. Ee, wan ka ineno dyang nongo ocamo poto, myero wan wangol ciling gicul, wan wan wangunyo cene. Dong lutuwa, lokke eni-ni adane tye nining? Atamo ni pire tek tutwal wadonyo wek kong wawinyu madwong. Ber matek tutwal ladit Deben Lakwed TV apwoyo me bino me rwatte kweda i nino matin. Nyinga Okema Dennis atye kancil adek me Apyaro Parish. Ladit Deben, lok kom tim lula ni Lokke ocakke wa con. I kare con, i kare, i kare ma yam con ca ma kimiyo tim lula bot odongo Camaria laloyo, loko mo obedo pe. Luditowa gumiyogi laa pi gwoko en Camaria kacel ki cware odongo. I kare ma min tye ka yenyo en me aneka, ci wan lukaka lugwar wabedo ki cwiny maber. Wajole i paco man, wajole i tim lula, ka ma kimiyo ire kilwongo ni gur kwot. Ludiro madongo gutitta ni kimiyo around 1979, muno mwaka ma kimiyogi ngom bot Samali laloyo kacel ki cware pi gwoko kwogi. Ento i yo ngeye ma dano gucito i kam, I lweny mucak mutimme 86, 87 paka nakanaka, wacito i IDP, wadwogo dong late wi kine mwaka 27, 8, 9 paco. Omego odongo oweko ngom man odok cen pi lweny. I kare ma dong odwogo odwogo i citayil mapat. Omiyo tin in itye ka winyo lok i kin piny, wan lutelo mo watye ka winyo lok i kin piny kigoyowa cim pi bworo ma tye ka timme i tim lula. Tim lula kobedo doko pa ngat acel. Kon yam tye tim dwar pa kaka lugwar abiro-ni weng, ento kobedi ngat ma kijolo ajola kany kit ma culu yam jolo kwede dano labongo kit apokapoka. Kobedi-ni oloko tim lula odoko mege. An onongo dong abicikke ni lok me ngom pa labek pe abino ka lokone, pien atye i kin dano ma lupalabek oleyo wiye i lok me ngom twatwal. Ci lakewu ki lutinne, wun wutye ki ker me lweny i komi madit mada. An atamo ni wun wulwong Cambal Odoo gin gugwok gubin kany, gucung i nyimwu kany. Acholi yam tye ki jo ma gwoko ngom, ngom eni lugwokke tye, en ma wun wuneno-ni lugwokke tye, tye en i ngom kany. Ento wan waa wacito mabor, ka odoko rac, pe angeyo angagi ma tero tim eni ki i otwu kany, ki i doggola pa pukuny. Ka wun wubino wun wubako dogwu ada i abilawu kany. Ci okeyo mo ki lakeyo mo woto i ngom i wi ngom kany ki tyene. Wan lutela i rwom ma piny wanongo cim ki bot lutuwa ma gitye ka tic ki ngom me tim lula wek gin inong kwogi iye niwok ki i pur, wek gicul ki lutinogi i gang kwan, wek gi diki maco bene gikwo maber, lutino gubed daktar, lutino gubed loya. Kobedo ni dano-ni gitye ka ryemogi ki i tim lula. I kare ma jo me Polec olwenyo bene ducu i koma, an acung bene en to pi ngom pa kaka me Palabek. Kigoyo an i wanga yo i kona ma mony ogoya i lebol mo lamal. Ladit macalo minista oloo ma obino ma oo i rwom pa Hillary ni myero oo tingo an won kom ki area councillors aryo ma kigoyo ma mon ma wanongo awano nongo romo larowa kede ot yat. Ento ladit obino oo bene kenyu. Otugo nenowa bene anena i yo nge lwak mukeco dano oriyo yo dano weng mupong kenyi en dok okwanyo alip 500 me culo me miyone bot lwak dano omato me gimat ento wan wa 50 mo me miyone kong aa en kong olar ki yat bene pe. Ci in itelo ango? Ka an LC1 ma mwa acung me neno ni tic omyero kijuke. I kare in irye ki yabo ngwec me yabo cito i parliament ni lucito ka juko lok-ki. An abedo i kin jo mutingo lok ocwalo i parliament ma lamemba mo i parliament ma en tye minista ocito odiyo lokke ki kunu matwal pe okatti. Pe tyen lokke ka in ineno itye i tela jami-ni weng ityeko. Ka ce kite ngat ma pe i tela ka ce ka cito ka timo gin maber myero in latela bene iwek yo. I kare ni jo mukene ma bene oa ma cito calo dul pa aroo gicito bene wek gicung pi pala ber, cung pi wan mukene ni gilwenyo dok alwenya i kom joni. Weko jamine pe anongo maber, an amito ni gin ginen gin eni calo gin ma pire tek. Ka nongo gin pud ngeyo lok i lok goba, dong an atye i dog dwol, giyubo ka dong i ganga, an dong abed kwene? Omiyo lwak tin gudongo duru ni wek giya dwangi wek kikonygi. Wan oyelle kacel ki lwak i kare ma kicwinyo poto i dwe me acel i dwe me aryo pa dano ki lum ma kikoyo ma kilwongo ni ker nyo aker, ci wabino watingo lok wacwalo wa i ot ker madit me Palabek, wanywako lok-ki ki Rwot. Ento i agikkine lokke ocito gik marac, ma awinyo ni ngol ma ongolle waraga kibedo ka pokone i kin piny. Kimiyo waraga bot jo ma dok gicwako ni Camali Odongo Laloyo obed tye kany, ento lukoko ma gitye i koko-ni waraga me ngol ma Rwot ongolo ni ngom eni dong pa Camali-ni gipe onongo. Ma angeyo ni lwak gitye ki ngec i lok eni maber adada, ma nyuto ni tyen lok moni tye mumiyo kitye ka kano lukoko ki lok mabeco ma onongo myero kiwac itgi gubed ki ngec iye pi ngomgi ma gikwo iye. Kom Roy okel land title me ngom miko, kong wan wabiwot dong kedgi i wang ngom kikome. Pen goba-ni gitye ka mane kede bot jo me land board i district gin wacci pe eka mo ma joni onongo i wel eni peke, eka pa joni ma gitye ki land title iye ni eka 300 keken pat ki eka 2000 lubo ma gin waco-ni. Koko ka ikok i komi agikkine pe bedo maber, bedo marac. Pien an aye wabedo ngat mugwoko jami pa Camuel, wabedo macalo cikitire ki piny kany. Ka coyo ngom tye ni myero wan aye waket cingwa macalo ngo? Jirani. Ci dok jirani bene pe ngeyo ni in icoyo ngom, kono iketo kidigi, in dok itye ryemo jirani, ci dong anga ge dong muketo cinggi-ni? Acwalo kokona bot wun lutela madongo. Wan watye ki minista i Palabek kany. Watye ki Woman MP Nancy Acora. Wubin wukony lutuwu ma yam ogwero itwu kwir. Ludito gibin ki laa gang ka ce gimito tela. Dong MPs me Acholi pe mukene pe gibed ki lworo. Ka omeru mo pe romo timo gin moni, wun wubin wukony omegiwu mukene. En ma kiwacci program pa Olara Tunu ki kacel ki i Owiny Dolo kitye ka roco paco. Ka dong roco paco luroco bute mukene dok Dano giyako ngom en dok nongo tye kwene kun gimito ni latin acwele acel acel obed ki poto ki ngom ki dong gin apita mo maber ci dok luyakke dong eni calo royogi-ni dong pe gin maber. Ngom eni bigak ngomwa matwala, wubipurone, bikonyo lutinowa, daktar obia ki kany, loya obia ki kany, latela bia ki kany. Wubed ma cwinywu tek.